Płychutci jak łyskawica akcje Łedzylu Delta Force Nicolas Maduro je w rankach Amerykanerów. Donald Trump realizuje Monroe'ową doktryna. Pytani, co na to partnerze z Chinów i z Ruseje, partnerze wenezuelskiego dyktatora, czy oni wiedzą o tej akcji, a jeśli jote, co ima gospodarz Białego Domu zabydowu za straceni partnera w Łacińskiej Ameryce. No i jak to wezrze w kontekście globalnym i w kontekście naszym, czy mamy teraz w ciądze koncertu mocarstwów, albo może zdrzącena retoryka w czasach spóle z nowych mediów, może bardziej w sztacheten balu mocarstwów. Gorąco kawa Adam Hybel, rocia bardzo serdeczno. Dwie godziny i 28 minut wara brawurowa akcja żołnierzów Delta Force, ja ci przechwecele wenezuelskiego dyktatora w sami stolece tego kraju Caracas i wewie zległe z tego kraju. To poprawdze robi wrażenie, to jest chirurgiczno zaplanowano akcję. Cile minut przed blackouta ju helikoptery Chinook i Black Hawk z żołnierzami Delta Force na pokładze trafiły w leftową zonę Wenezuelę. Tymczasem to wygasienie widów w Caracas, jak donosi Miami Herald, mogło być cyberataką. Donald Trump użył sformułowania, że wezwę ekspercką wiedzę do tego, żeby wygasić widę, żeby wyłączyć sztrum w wenezuelskiej stolece. No i te helikoptery do tej leftowej zony trafiły. Jak godał Dan Kane, generała z sztabu, szło tam o to, że oni tyma helikopterama jachele 30 metrów nad łodą, a później wezweskiwele nierówność terenu, te grzepy, jaci w tamtym parce świata są, żeby być cały czas w cyni radarów. Do tego doszło też bombardowani wszelejacich radarów, cie procem lotniczy łebronę. No i tu też pojawiło się tyle ciekawych wątków, jeśli idzie o ta militarno i technologiczna strona. Armii reżimu nie udało się zestrzelec ani jednej amerykańskiej maszyny. Są le głosy o tym, że jedna z nich była uszkodzona. Z czego korzystali Wenezuelczycy? No z ruści procem leftowej obrony, to były pancyre i to były też Buk M2. No i one były bardzo chutko rozwalone, co pokazywało, jak wiele wart je ten sprzęt. Więc tu musi rzec, że też oni nie korzystają z tego nowszego, ruściego sprzętu, który Ruscy prosto brekują sobie, a tak poprawdze na terenie Ukrainy, gdzie zaatakowały ten kraj i tam go brekują, a też brekują go sobie do obrony przed kontratakami Ukraińców. Tymczasem, co dziwi na przemiar Jakuba Palowskiego z Defend 24, który na łamach polskiej gazetnej agencji podzielił się tym przemyśleniem, że ani jedna igła, to jest mobilny zestawk procem lotniczy, nie zestrzeliła Ciestonick. I tu taci wskodze dowo nama Jarosław Wolści na swoim YouTube'owym kanale, całego godo, że prosto, no to baro możliwe, a tak po prostu wnet gwes, je to, że ktoś tam w wenezuelskiej armii może dostał dobry detci, ale jakoś był przekładany do tego, żeby łepuznic akcja, żeby nie padła poelita tego, żeby sobronic, no i przez to też nikt z tych igłów nie korzystał. No igła to nie jest coś, co by można sobie zbombardować, bo to można przenasiać tak jak so chce. No i jeśli tym nikt nie strzelał do Amerykanerów, a nikt skuteczno przenomni, to albo to jakieś bardzo słabe wyszkolenie, albo prosto tak miało być. To było już zaplanowane, żeby nie zaatakować, nie bronić co. No i na to też wskazywają sami Amerykanerzy. Amerykańska strona godo, że ktoś tam w Wenezuelę, gdzieś tam w tym pomogł. Godo o tym też latynoamerykanistka Joanna Gocłowska-Bolek, ona na antenie polskiego radia to podzielała się takim przemyśleniem, że no niemożliwe, żeby prosto nikt nie pomogł Amerykanerom, a tymczasem wenezuelski dyktator i jego białka nie są w stanie schować do takiego ala schronu, które no oni mieli w tym placu, gdzie oni przebywali, tej tam musiał ktoś pomagać Amerykanerom na placu.
Ue czwarty 29 z tamtejszego czasu helikopterę ju z Nicolasa Maduro, a tyś jego białką Silią Flores na pokładze puściwają Wenezuela, a w poniedziałek, bo te wydarzenia sadzałe w sobotę, w poniedziałek łebuje stanęli ju przed sąda w Nowym Jorku. Nicolás Maduro to jest dyktator Wenezueli i w 80 latach zrzeszony ze środowiska Hugo Cháveza, który w 1992 roku przeprowadził nieudany zamach stanu. No i później w sądzie broniła go Cilia Flores i tam napłeznała na sądowy zale przyndny swojego chłopa. Oni są łazienile dopiero w 2013 roku, kiedy formalną władzę Nicolás Maduro przejmał w Wenezuelę. Tymczasem środowisko Cháveza chile lat później doszło do władzy, a w 2013 roku przez Hueros, ludzi Huerosce i lekarzenim na Kubie Hugo Chávez umiera. Rechliu przekazał, że to prawie Maduro jest tym jego kandydata, tym jego następcą. No i później też zaczynają się rządy Nicolasa Maduro jak prezydenta. Od 2014 roku w kraju pojawiają się protesty, ale są bardzo niezadowoleni z tego, jak prowadzono je polityka. Tymczasem jego białka, Cilia Flores, Rechtsanwaltka, to je białka jako ci prowadzała narodne zgromadzenie, to 90% ledzi na tych stanowiskach, to były ledze ziłe, to cienigłe, oskarżenia o nepotyzm, tu są bardzo powoźni, nazywa się to wszystko kwiatnicą, że to cały karno ledzi to jest kwiatnica temu, że nazwestko Flores, to znaczy kwiat i to były wszystko i ledze. Jeśli idzie o jej sostrzunków, to oni byli złapani w 2015 roku przez Amerykanów na Haiti, oni są zajmowali handla kokainą i przyznali w sądzie amerykańskim, że jeśli idzie o wzątk z tego procederu, to on szedł na rozwój polityczny karierę jej krewny Cilie Flores, białci Nicolasa Maduro. Ale wracające do samej polityki prezydenta Madura, a później dyktatora, bo już ciężko gadać o tym, że to na demokratycznym metelu on dobywał władza, ledze są bardzo niezadowoleni, a jego środowisko robi tak po prawdzie książkowy przykład tego, jak nie prowadzać gospodarki polityki. To są bardzo lewicowi, socjalistyczni udbetaci, jak na przemiar maksymalny pryz jodę, że weź tego, nie możesz dawać pryzu jedzeni. No fajnie, pomogło to biednym, bo gdyby jest stać na jestku, no ale jeśli to są nie luneje, to nikt jestku Niemce produkuewu, ani nikt Niemce swojego sprzedażą zajmą, jeżeli nie może na tym zarobić. I to doprowadzało do większego głodu. No, dodrekłewywanie pieniędzy, żeby te publiczne rozmaite rzeczy można było zyskiwać, tak jak w jedno w historii prowadzi do hiperinflacji. Co zrobiła hiperinflacja z Republiką Weimarską i jak później ktoś doszedł do władzy i rozwalał pół świata, to nie musimy przebyciwać. To są klasyczne przykłady tego, jak nie prowadzać gospodarki polityki i jak taci lewicowi utopijny łódbę mogą utopić państwo, chterno sedzi na Petrochu. Tej wydawałoby się, że miałoby być bardzo bogatych. Choć z tym Petrocha to też nie jest tak do końca rzekły. W trakcie rządów Maduro kryj uepuszczał 20 do 25% Wenezuelczyków i to no lepiej pokazywo, ja ci je podchodani spłelezne do niego i wszyscy co dzisiaj krzykają, że to je, że jego łebaleni je jakimś dzejaniem procent wenezuelszczymu narodowi, to nie do końca je prawda, no lepiej pokazywo to, że co piąty, a może nawet co czwarty Wenezuelczyk prosto musiał ucieknąć z kraju i to no lepiej pokazywo, kto tam zgodza się z jego polityką, a kto nie. Donald Trump nie robi nic, czego by rechli amerykańscy wódcowie nie robili. Napadani, łebaliwani liderów innych krajów i pokazywani, że oni są czegoś winowati, to jest coś, co jest bardzo powszechne, jeżeli idzie o amerykańską politykę, osobliwie w czasach, kiedy oni byli takim hegemona, jakiego nikt nie chciał resiec i nikt nawet nie miał młeców, żeby go resiać, to znaczy po upadku ZSRR, kiedy nikt inny nie miał takich młeców przeroblewych, ale Donald Trump
Trump to je pierwszy amerykański prezydent, który tak mało jeźle łeglowo godowe demokrację, o tym, że tamti ledze zasługiwają na to, żeby mogli sami zdecydować, kto będzie nima rządził i tak dalej. On klor godo, że on realizuje tam amerykański geschäft. No ale co tym amerykańskim geschäfta tam może być? Te narkotykowe zarzuty mimo wszystko wydawają sobie dość na cyguny, bo jeźle idzie narkotyci, no faktycznie Madurowa białka tu jakiś zamieszani w tym handla kokainą, ale musimy rzec też, że kokaina nie jest największym problemem, jeśli idzie ta plaga narkomanii, która na teren przechodzą przez Zjednoczone Stany. To są przede wszystkim te syntetyczne narkotyki, to są te rzeczy, które można też na recepta dostać, to są rzeczy, które tam trafiają na przemiar z Chinów. Chiny kiedyś same doświadczyły w trakcie łopiu-młewi wojny tego, jak narkomania może zniszczyć całe spolezna i doprowadzić do upadku imperium. Może, nie wiem, to jest ich strategia, żeby amerykański imperium łebalec, no ale tak czy inaczej Wenezuela to nie jest największe zagrożenie, jeśli idzie o narkotyki, jeśli idzie o sąsiadów, o południową Amerykę, to i Meksyk wici by miał tu do rzekniancy w tej kwestii, jak Wenezuela. Druga sprawa to petroch, ale tu eksperci też gadają, że tamten petroch jest ciężki i kwasny. Nie pytaj tam je, co to znaczy, eksperci wiedzą lepiej. I za to w skrócie, co nas interesuje, że ten petroch nie luneje sobie dobywać. To nie jest tak dobry, jeśli idzie o to, co można z tego zarobić. No a wiemy, że Donald Trump to jest polityk, jaci zdrzy bardziej z biznesowej strony, to znaczy jaci bilans detków na plus po tym wszystkim bandze. Tu nie do końca to idzie. Tu idzie realizacja Monroe'owej doktryny. W skrócie z XIX stulecia to jest doktryna, jaką amerykańska polityka miała, która miała być takim wielkim merka stop dla europejskich łudbów cesku na to, co się dzieje na dwóch amerykańskich kontynentach, w Nordowej i Południowej Ameryce. Amerykanyże z USA stwierdzali, że to oni tam będą rozdawali korty, że nikt nie może się mieszać w tę sprawę, nawet jeśli to są suwerenne kraje, to Amerykanyże mogą tam mieszać, ale nikt inny, bo to jest ich zona geschäftów i proszę się otrzymać od tego dalek. To było przede wszystkim to był sygnał dla zapadnej Europy, bo to ona tam miała kolonie, bo to ona tam rozmaite rzeczy robiła. Dzisiaj Europejczycy mały cesk mają na to, co się dzieje w łacińskiej Ameryce, w uprocennieniu do na przemiar Chińczyków i Ruseje. Jeśli idzie o Chińczyków, to jest cile głedzenów przed tym atakiem i pojmaniem prezydenta dyktatora Nicolasa Maduro pojawiła się tam chińska delegacja. Oni prawdopodobnie jest bele w Caracas, mogło tak być, ciej to wszystko sadzało. Druga sprawa, Rusce łąściego roku i to w dniu geburstagu Władimira Putina podpisali też woźny ugodenkę partnerstwie między tyma krajama. To wezdrzy poprawdze jak tako ataka na Wenezuela, ale tak po prostu pokazanie Chińczykom i Ruskom, że to my tu rozdawamy kortę. I to jest coś, co jest opisane też w starych wojnowych mytlach Chińczyków ze starodawnych czasów. To znaczy, że możesz wyobrazić urzędnika przy kimś większym, tego prostego urzędnika, żeby pokazać temu mocniejszemu, co ty możesz z nim zrobić. I na tej zasadzie, na przemiar, Amerykanyże zrzucili bomba na Hiroshima i Nagasaki. To była atomowa bomba. To nie było temu, że oni jako zbaro brekłewele na Japonów uderzyć, że oni insi metla by nie dobele nad tym kraja, ale to było pokazanie też Ruskom z ZSRR, że wzeryta na co nas stać. Lepiej nie sadzę tatuę za wiele. I to może być dzisiaj co staciłe, pokazanie klor Chińczykom i Ruskom, że w Ameryce to są nasze geschäfty. I to jest nasza sprawa. I nie mieszać się w to. I teraz pytanie, czy to było coś, czego so Chińczycy i Ruscy nie spodziewali i co stawio wszystko na łestrzu noża, czy też może było to jakoś dogoduny. To było może przehandlowuny na zasadzie my bierzemy Wenezuela i was otrzymie to od niedalek, a my otrzymiemy dalek od Tajwanu, od Ukrainy. Może to było coś na zasadzie przehandlowani. Co ta Monroe'owa doktryna znaczy dla naju Europejczyków, osobliwie w tym dzielu Europy, w jakim my siebie żyjemy i w Polsce?
No, nie jem sztandze tego rzec, bo ja nie jem ani wróżą, ani proroka i po prostu mogę analizować te fakty, ja ci tere mumę na stole i na spodlim tego spróbować coś wam pokazać. No i wezrze na to, że po prawdzie bandze próba takiego podporządkowania so Ameryków Trumpowi, a przede wszystkim Zjednoczonym Stanom, bo Trump później przez to nie bez prezydenta, a gdzie ta doktryna pewno bandze dali realizowano, nawet jeśli demokrata bandze posobnym prezydenta, bo no to są procesy historyczne, tak po prawdzie, których nie da się zatrzymać. No i jak widzimy, na przykład Argentyna je bardzo mocno z Ameryką zrzeszona, Javier Milei to je wielki drech Donalda Trumpa i też no, nawet taci łudbe było jak wprowadzenie dolara jak no walutę w Argentynie, to pokazywano lepiej, że ten kraj jest zrzeszony. Te kraje, które stawiają procent, to na przykład Kuba, które je upadłym państwa, to nawet jak na komunistyczne państwo, to tam je bieda. Co ciekawi, Marco Rubio pochodo z Kuby, on sobie urodził w Ameryce, ale w Zjednoczonych Stanach Narodowej Ameryki, ale jego starsi z Kuby prawie pochodają. No i też Meksyk. Tu jest pewna inna sprawa, bo w Meksyku władze są wybrane demokratyczno, no ale są zrzeszone też z mafiami narkotykowymi, a tam też ta korupcja gdzieś tam jest i to może być jako sprzeciana do tego, że Donald Trump bandze próbował mieć jakiś cesk na ten kraj i podporządkować go sobie. No i w końcu te jego deklaracje, które brzmią jak political fiction, ale w wslednych latach nie ma tak czegoś jak political fiction, wszystko jest możliwe. Jego gadanie o tym, że Grenlandia by miała być amerykańsko, to też pokazywana ma w jakim kierunku to idzie prosto w kierunku tego zabrani zopadny półkugle i nie interesowani są tym, co dzieje się na ustce. Przecież jeśli idzie o Grenlandię, to może być woźny ze strony surowców, ale też tego, że tam te handlowe szlachy coraz bardziej przechodają, tak jak so klimat ucepliwo, jak tam tutaj można prowadzać ekrantę do Chińczyceju kontenerowce przeprowadzę, ale tam na Nordze, teren docar do Gduńska. Także to bardzo też woźny teren, jeżeli idzie o to, co so bardzo w nobleższych czasach działo. No ale dobrze, mamy sobie ta zopadno półkugla, która na bandze w rankach Trumpa, czy później innych prezydentów Ameryki. Oni tam trzymią władzę i nikt nie może się wmieszać w ich sprawę, bo jeżeli są zamieszał, to USA bandze wrogo nastawiony. A co z resztą? No Azja, bandze wtedy ustawiono na żer Chińczykom i Indium. Indie też no, są takim krajach, które sobie nie do narzucać cazyłele, a bandze próbowały też gospodarczo się rozwijać, tym bardziej, że te mają bardzo wiele ledzy, mają też rozmaite wietwie gospodarcze, jakie się w Indiach rozwijają. Chińczycy wiedzą, że tymi pomalnymi krokami idą do tego, żeby rządzać na całym świecie, no ale co się dzieje z Europą? To wtedy tak, jeżeli Chiny bierzą Azja, jeżeli bierzą też Afryka, no to kto może wziąć nas? Rusejo. To nie jest gracz no mocniejsi. To nie jest tak, że Rusejo jest jedną z tych potangów razem z Ameryką i z Chinami, ale regionalno to oni chcą rozdawać kortę i wiadomo, że może dojść do takiego precedensu, prawie ta sprawa Wenezuela może pokazać, że dzisiaj taci regle obowiązywają, że jak was sobie chce ta wziąć Ukraina, to sowesta, jak chce ta w bełteckich państwach miesiąc, albo nawet w polskim państwie, to jest wasza sprawa, ale tu do łacyjści Ameryki proszę się nie zbleziwać. Może to też tak was drzec. No i co my, Europejczycy, możemy w tej sytuacji zrobić? I tu to, co ja wam rzeka, to brzmi po prostu mało prawdopodobno, ale to jest durno stegna, jaką my możemy iść, jeżeli my chcemy coś znaczyć, jeżeli my chcemy rozdawać korty, jeżeli my chcemy prosto rzec zgodno z naszymi wortnoscami, a nie z wortnoscami narzuconymi przez cezych. W aktualnej sytuacji mamy ten sztacheten bal mocarstwów. To znaczy, jeżeli ktoś chce kogoś cidnąć sztachetą i jest dość mocny, to go cidnie tą sztachetą. Tak jak to robi Donald Trump, tak jak to robią inni wódcowie. Do tego tyma sztachetami budowimy sobie płot tam, gdzie mamy potencjał, żeby sygnąć. Donald Trump tak po prostu pewnie przyznał, że Ameryka stracała. To nie jest czas 90. latów, my wierzymy w końcu historii i w to, że dzisiaj jak ZSRR upadło, nie ma ni żadnych innych mocnych graczów, jest plus USA i ich dresie i jakieś tam dyktatury, które niedługo przejdą na demokrację, bo wszyscy chcą demokrację. Nie. Okazało się, że są kraje, w jakich no, nie da się tej demokrację tak lekko zaprowadzać. Nawet jeżeli ledze chcą tej demokrację, no to tych ledzy nie
nikt nie pytał o zdanie. Widzimy, że w Afganistanie się nie udało, widzimy, że we Wietnamie się nie udało, widzimy, że prosto Ameryka mimo przerobłowych młeców, żeby zbawiać cały świat i oni sobie chcą zbawić Ameryki dwie. Mało tego, nie za bardzo ich interesuje ta demokracja i oni ją nawet wprost to przyznawają, że tam idzie Petrok, że tam idzie zabezpieczenie amerykańskich geszeftów, a jakieś transformacje ustrojowe, to tam drego sprawa, to później. Oni ju to klorgodają. No i teraz my jesteśmy w takiej sytuacji, że mamy agresywnego sąsiada Rosja, mamy Chińczyków, którzy prowadzą bardzo agresywną politykę gospodarczą i którzy ju też klorgodają, albo wam za ta ładna skupiwać, albo za tam ja problem. Do tego oni mające rzodci metale, mające taci surowce, których insi nie mają, mogą perzynka rozdawać kortę na zasadzie, jak wa chce ta od nas kupić to, co wa brakuje, to musi ta kupiwać też insi rzecie, a jak nie kupi ta, to my wam w siatku odetniemy i zdychy ta z głodu, to je poprowadzę bardzo ciężko sytuację. Do tego Afryka w tej chwili je kolonizowano gospodarczo przez Chinę, ale też przez Rosję, jako chce cilenosce na przemiar atomowych sztrumowniów postawić na terenie afrykańskiego kontynentu. No i to pokazywa nam, że niedługo my możemy być z dwóch stron cesnianty i wtedy mają Niemcy mieli placu ani na rozwój, ani też za bardzo potencjału obronę. No to w końcu co robić? W skale mikro, to znaczy naszego regionu, mniwici, musimy sobie przerechtować na to, że będziemy wespół robili militarno z tymi krajami, które mają taci samo ryzyko jak my, bo Amerykanyże pomogą nam, jeśli to sobie będzie i malunowało, ale w przetrowku ewentualnej agresji Rosji my możemy rechować na Finlandię, możemy rechować na Ukrainę, na te kraje, które też bardzo nie chcą, żeby Rosja się rozpichała na tym terenie. No i to jest bardzo dobrze, że Finlandia i Szwedzko trafiły do NATO, to wzmocniło ta flanka NATO, ten plac, który jest newralgiczny, jeżeli idzie o obronę przed ruską agresją ewentualną i to jest bardzo dobry kierunek rozwoju. Ale jeżeli idzie o bardziej globalną sprawę, to tu wart je zazdrzeć sobie do Interia.pl, do reportażu sprzed dość długiego czasu, z łońskiego roku. Andrzej Wyrwiński na Interia.pl ma taki reportaż o tym, jak to jest w Etiopii i czemu oni idą tu do Europy i tak dalej. I tam cytuję Nigeryjczyka, który prowadzi informatyczne szkolenia na terenie Etiopii i który pyta, czemu Europejczycy nie inwestują w tym kraju. Czy to idzie o jakieś kwestie taci kolonialne, że Europejczykom je pewna wstyd tej historii i nie chcą tam narzucywać co i tak dalej, czy może Afrykanyże nie chcą ich inwestycjów? Nie. Prosto z jakichś przyczyn Europejczycy tam nie inwestują. My, Europejczycy, myślimy o Afryce na zasadzie placu, mu trzeba halać humanitarną pomoc, bo my, Europejczycy, teli złego im zrobili, to teraz musimy im kłepać stednie, szkołę budować, drodzi i tak dalej. A tymczasem przechodają tam Chińczycy czy Ruscy i oni są za niczym nie cierają. Oni budują fabryki, oni chcą inwestować, oni chcą na tym zarobić. Mało tego, oni nas mają za frajerów, bo my pobudujemy szkoła, gdzie są dzieci uczą, a później te dzieci idą do nich do roboty. I tu my musimy często zmienić swoje myślenie. My musimy przestać myśleć o Afryce jak o krajach, którym trzeba pomóc, tym bardziej, że Afryka w wiele placach bardzo się rozwija. Niektóre miasta po prostu są bogate, tam jest też wielki potencjał do rozwoju i my będziemy musieli go wezweskiwać przez to, że my mamy krótko do nich. Jeśli to by się udało, a ja wiem, to brzmi śmieszno, bo my myślimy o sobie, że my, Europejczycy, to nie mamy żadnego potencjału i my nie damy rady, ale my tak po prostu nie mamy insi radę, bo jeśli tam będą rządzele taci ledze jak prawie ci, co rządzą Rosją czy Chinami, będą mogli animować sposobny imigrancki kryzysy, to wtedy będzie problem. Quel nas
W kawie i kuchu wypowiadał so senator Kazimierz Klejna, ja ci goduję, że prawie z problemem migracji musimy sobie radzić tak, żeby pomagać Afryce, żeby oni tam mogli mieć robotę i dzięki temu oni nie będą też przechodzili tu w takich masach, które później ciężko opanować, rozmaite spole znowu na pianca sodzeją i tak dalej. To jest wszystko prawda, ale my nie możemy myśleć o tym na zasadzie humanitarnej pomocy, bo to jest frajerstwo i to nie frajerstwo dla Afrykanerów, ale frajerstwo dla Chińczyków i dla Rusków. My musimy tam inwestować, my musimy im rzec, że my wam tu wlezemy z wama w partnerstwo, ale wa Niemca ta partnera ma wtedy Chińczyków i Rusków. To jest bardzo dręgie zadanie. Ja wiem, że to nie jest tak einfach, ale jak my tego nie zrobimy, to będziemy coraz bardziej marginalizowani. Nie ma insi radę, jak partnerstwo teraz z afrykańskimi krajami, jak zrobienie tego, co Donald Trump robi, że on wybudowywał w jakoś jedno przestoizna, w jeden ekosystem, dwie Ameryki, tak my musimy stworzyć tu jeden ekosystem i brzmi to nieprawdopodobno, brzmi to śmieszno, bo my mamy taki stereotypowy obraz, że my, Europejczycy, co to nic nie produkujemy, plus papierowi słomci i chcemy zbawiać świat ekologią, ale pewna przyk temu stawają płodowci z łąściego roku. Ja ci pokazywałem, że PKB Europejskiej Unii przeskłeciało PKB Chinów. Takie, tych baro rozwiniętych, co to so niczym nie ciereją i so rozwijają. Nasze PKB stało so weźsi, a nie rechujemy to już w Wielkiej Brytanii, w Ternotysie, w tym całym ekosystemie europejskim. Tej, jakby tak na to wezrzec, to poprawdze nie jest tak lechłe. Przecież musimy pamiętać o rozwoju tych strategicznych kwestiów, o rzadkich metalach, o surowcach, o gospodarce, które na tych konkretach opiarto, no i o rozwoju militarnym, który bez Ameryki na terenie absolutnie niemożliwy. Nawet jeśli produkujemy my w Polsce, Francezowie, Szwedzy swoje uzbrojeni, to ono w bardzo wielkim celu jest oparte na amerykańskich technologiach. Te uniezależnieni są od tego, to nie jest kwestia latów, ale dekadów. I to jest wezwanie, gwes jako przestoi z Ameryką jest konieczne i my musimy pewnie przejmować ich regle, ale to nie jest ten Queen's historii, gdzie my musimy przejmować ich regle na zasadzie Ameryka niech dominuje nad całym światem, a my musimy wtedy zgłeda, spokój i so nie cierejemy za niczym, prosto so rozwijamy. To nie jest ten świat. To jest ten świat, gdzie trzeba handlować, trzeba twardo grać i my musimy mieć mocny kartę. No i to jest coś, czego my będziemy mieli rzeczec na ten rok, żeby my jak no Europa, jak no całość, jak no polskie państwo i my jak no kasiepści naród miele mocny korte i bele w sztandze w tym niegwesnym świecie, w tym bardzo często brutalnym świecie so rozwijać. To teli na dzisiaj. Do uciec i pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, żeby dawać paja w górę, żeby dawać znać ja ci tymet i jeść płeresiec w gorącej kawie, a też w innych formatach, no i przede wszystkim też, żeby dawać światu do wiedzy, że kasiepści media rozwijają się na YouTube. Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wa pomogota rozwijać kasiepści media.